Er poredi porinirban jibe Bonobhantere mui bondona janangor. Ar iyot monchot uposthit bego dangor bhante soho jidukko mottun dangor bhante agon, bekkunore mada duri juju janangor. Ar jara mottun sigon bhante agon, tarare bekkunore hojpana janangor. Ar iyot sroddhaban upasok upasika heyottun durottun jara tubo oyon, tomar bekkunor baredi unnoti sribiddhi mongol kamona gurinei mui dui ekkan dhormo hoda holung jangor. Ei je mrittu, bekkunottun ek somoy mora poribo, tomattun amattun bekkunottun mora poribo, keu omor noi. Ei se mrittuan hintu hub bhoyaboho ebong dukkojonok. Ei je muri gele oi je ekkebare nibe jebogoi ta noi. Buddho hotte, ei upasok upasikagon, ei muri gele oi je ekkore ami aro no ebong ta noi. Jotodin porjonto na ami nirban sakkat guri no pari, totodin porjonto amattun aro jonmo lo poribo. Sei jonmoan kibabe lo poribo? Orthat kormo phol onusare. Ekkan olode sukormo, ekkan olode kukormo. Ei je bektibo, te bhante ok, dayok ok, upasok, upasika ok, muri gelegoi ekmatro loge uri jaide kormo phol. Te hi kormo gocche, dol kormo gocche na harap kormo gocche, sei onusare tare hi hoi siyot phol prodan goregoi. Jemon, ecche tumi jadogor hoda jano, hi Siddhartho Gautam, Buddhotto gyan lab guribar agedi tumi janode boiyot 550 jadogor hoda peyo. Hintu noi, tar odit te jonmeye. Sei jadokkun matro bujede oyede oi, ende gole ikki oi, ikki gole ikki oi. Tahole jadokkunot dega jai je banoro hule koyekbar dega jai, jadokkunot huringo hule, sogoda hule, ei je posu paki, kit potongo, hotoba raja oye, montri oye, gorib hule, nanabidho hule te dega jai. Tahole sebabe te poribromon guri peye. Jehetu Buddho oyede, Buddho dhormo olode kormobadi dhormo. Je jeduk kormo gore, te seduk kormo pholor odhikari oi. Tahole Siddhartho Gautam te je Buddhotto gyan lab guribar agedi, protigga guribar agedi te hi opokormo gocche? Banor macche, banor hule jebi, huring macche, huringo hule jebi. Jehetu te Buddhotto gyan jokke lab gocche, Buddho hoyede, prothom adorsho hoyede ohingsa porom dhormo. Te se poredi hotte hi, je bektibo je ekko prani hotta guribo, se pranibo onek bala de puribo. Jemon Chakma probad, bala darele bala pai, dariye bala hure hure di pai. Nijo era dile poro era pai. Ikke Chakma probad agon do. Ei, tahole onekei mone goronne bile, o, te icche gurinei bile poribromon gocche de, hakke banoro hule, huringo hule, siyen do noi. Icche gurinei de hoi bolla jedo. Banoro hule ser pach bolla ji, huringo hule pach sobar ji, ei dhoronor kahini ami pojje jadokkunot. Asole noi. Se kormogun te bhog gocche de. Se kormogun bhog gurinei te se iyeni te jadok ijebe akare tule docchon. Hitte oi manuchunore, bhantegunore bujade iye oi para, subide oi para. Udahoron di bujade subide oi para. Ecche jemon oi huringo hule jiye, hintu protiti hulotte rajabo oyegoi, orthat leader-bo oyegoi ai. Hitte leader-bo oyegoi suno. Te ikko Buddho, mui do Buddhobo nangan hoi di no parim. Sei Buddho jokkan Pindusoronot jeye, sei somoyot ei Siddhartho Gautam ikko moddhobitto poribarot jonmo grohon gocchegoi. Se bhantebo, se Buddho jokkan Pindusoron jeye, te sekke hi gotte? Hoi, hoi, je alsire hitte dol dol bhatton dol dol hamo nei, horojo nei. Bahana bekke magi magi hai, tumi dol dol bhatton dol dol sugondi drobbo ittedi dol dol hitte dogoi. Te ekjone siyot ekko bekti hotte, hoi, hotte tui sikkuri hoi, te de Buddho de. Ei se Buddho sobdobo suninei te tar sombit pire pire, orthat gyan utponno oyede. O, tahole te hi Buddho? Oi, te Buddho. Bile hoi dine Buddho oye? Te bile hoide 6 dine Buddho oye. Thik age, hoide muiyo Buddho. Mor mone hole 6 bojor somoy lagok. Ei protigge gurinei te gorot dudu dudu jenei ja peye hora bhatto gorib manuj aninei te Buddhore dan gocche. Te Buddhore hotte, "He Buddho Bhogoban, Muiyo to dokke ikko Buddho oi parong para. More ashirbad gor. Hi, tumi do bor magode mone mone, o. Kintu jara sottobadi, hi, jara iya, tara ekka dangor dangor guri honde. Te hotte, "He Buddho Bhogoban, moreyo ashirbad gor, jeno muiyo to dokke guri ikko Buddho oi parong para." Te Buddho dibbo sokke di sede, o, ibe de odur bobissote, hi, Bhodro Kolpot choturtho Buddho oinei jonmebo. Te ashirbad gocche. Se ashirbadtan porinei ui je 6 dine te Buddho oye, mone hole 6 bojor somoy lagok, ei tar dhyan somadhi gotte 6 bojor lagbe, ei 6 bojorote te Buddhotto gyan lab gocche de. He, tahole to ei settun jokke protigga gocche, ei se jonomonot jokke bhog gorer, kormophol to bhog gora poribo. Okhon don bhog gora pore, ei posu paki hule jok, je hule jedatte dolo neta oinei jonmayo. Hi, tahole so, ei kormophol bhoyaboho ebong dukkhojonok. Jotodin porjonto tumi ami nirban sakkat guri no pari, totodin porjonto amar ei chokrobalot bongi bongi tha puribo. Ek chokrobal soman ek souro jogot. Ei chokrobalor moddhe agede 31an lokobhumi. 31an lokobhumi moddhe 20an Brahmobhumi, sorgo age soran, ar chari upai. Ei monusyo bhumi, iyeni milinei bekkan hoide 31 lokobhumi. Ei 31 lokobhumi agede ei chokrobalor moddhe. Ek chokrobal soman ek souro jogot. Te Buddho hoyede, iyan mohasonyo osongkho osongkho chokrobalor hoda age. He, tahole ei chokrobalor bidire amattun bongi bongi tha puribo. Kintu chokrobalor bidire 31 lokobhumir hoda age. Kintu nirbanor hoda do nei, no pang. Tahole nirban rajyoan hudu? Ei sidu gele te amattun poribromon gorana ase. Tahole nischoi chokrobalor bahire kono ekkan sunno jagat obosthan gorer. Te ei chokrobalor bahirettun ami judi poritran pedong sei, dukko mukti pedong sei, tahole amattun dirido protiggaboddo puribo. Dirido protiggaboddo oinei dan, sil, bhabonai roto tha puribo. Dan sil bhabonai roto dinei jokke 100% puripunno obogoi, sekke jibonan sunno obogoi. Se sunnobo keoi duri rage no paribak. Monusyo hule do duri rage no paribak, debogono idu, debo hule do duri rage no paribak, Brahmo logo do duri rage no paribak, se sunnobo. Ebong chari upayo duri rage no paribak. Hi, jokke duri rage no paribak, tahole hi, ei je chokrobalor moddheyo te duri rage no paribo, se sunnobo. Ei, tahole hudu jebogoi? Chokrobalor baire se nirban rajyot jeinei lungibogoi. Ei sekkede amar jibon chokro poriboron gorana ase. Ei sotte, he sroddhaban upasok upasikagon, tumi judi nijore dol degode oi, gom pode oi, tahole hi goro? Dol podedi adinei manob jibonan sarthok ebong sundor goro. Buddho hoyede ai. Thik age, ar noi ar, ei hodani suninei tomar judi hono prokar judi sombit pire paide oi, oditer bhul bhranti ani songsodon gurinei judi nijo jibonan dol gorode oi, sekke obode ei dhormo desona amar sarthok ebong sundor obode. Thik age, ar noi ar, ei mui ei iyot bhantegunore, jigun mottun borjon bhante agon, bekkunore mada sire bondona gorongor, ar jigun sigon bhante agon tarare bekkunore hojpana dinei, ar jara iyot tumi thubo oyo, tomar bekkunor mongol ok, sribriddhi ok, ei kamona gurinei mor songkipto dhormo hodan iyot oi thum guri dilung.